Hello BJP. Labangso alam arjan ke neke especially BJP along kedo Karbi atum aphansi panong pilo. La BJP along defender atum aphan especially. Lapen ke khei longri amen pen kecheparjan. Po lapen tangka pen kechojor Karbi atum aphan. Bongali Samaj a President Karbi Anglong vansi CEM Tuliram Ronghang akehai aphan anghoi pen ta pisun un, anghoi ta bat un pu. Labangso alam nangningje khutlo. Dom nangkethirlo. Amut pi alam. Atu bihet jong ta Bongali atum thurpaksi Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi warning nangpi. Assembly aphrang aphrang jongsi alangtum akemang pachunche pute kopine the dung asap klempo pusi. Nonke latum warning nangpi khutlo. Ehem thekup along nangkedodun atumsi nonke ahemphu aphansi dom nangpi. Komatlo latum aphan dak dim klong kepe. Chimatha. National Party atum ma mate APHLC party atum. Nangtum chimatha. Non nangtum pulo. J.I. Kathar akehai ke rat aphan kepamang pu. Sixth Schedule alam kethang ke kepamang pu. Tangte non labangso Karbi Anglong alongle phelang kacharaikom dunji aphan Sixth Schedule aron ajakong NA pin pen nanglitum longle phelang chepajok dun unjilang. Sixth Schedule ke an kangther pu atum non konatlo kedo. Sixth Schedule longle pu kehang atum an ke keche agent pu ke akitap ketok abang kehai Elwin Teron an konatsi ketok. Lapen Sixth Schedule nangnelo pu BJP atum an, pi apotsi non la Bongali atum kethurkrap ahut nangtum ingsam dunrilo. J.I. Kathar Medhi pu ketokver atum pi apotsi la Bongali akhei aphan lamthe si tok le hidetlo. J.I. Kathar akehai kopine ason ba alam ledet anta nangtum press meet kehang a-line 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 kehang, Salor Bey akehai atum, Laichen Engleng atum, Longkiri Tisso akehai atum nangtum konatsi kedo kelo non. CEM defender nangtum kachikrong atum, CEM akehai aphan dom kepi nangtum konatsi kedo kelo. Chokdet lang koli, lapuson kacheparjan ke. Ahok pen abang ke CEM aphan dom kepi ke lake nephansi dom nangkepilo, nangliphansi dom nangkepilo. Ahok pen alam abang. Te alangli ke Karbi Anglong CEM. Lasi, lapuson kacheparjan thap abang ke nangtum ton. J.I. Kathar Medhi pu abang nangtum tokhai. Di a-line line, a-line line tokhai. Social media along tokhai, group along tokhai. IAS, nominated IAS ta a-line line, a-line line nangtum tokhai. Non nangtum nominated kali atum. Nominated IAS kali atum. Nangtum konatlo kedo klip. Duplicate APHLC ketok atum. Nangtum non konatlo kedo klip. Lahelo ma sok japu a-ot lo. Non Bongali atum nangkethur lake trailer cholang. Kevangjilang arni jongsi itum chelarle pulo tangte, labangso Karbi Anglong itum chepajok dun edet. Nangtum rat aphan ke aphi alam lo. Nangtum methang aphan, methang hem asor aphan, nangli methang sita aphan sitame nangli chepajok dun edet. Non anta ini chide kelang, kematha chelarlelang pulo tangte, nangli kopi a-Karbi lo. Nangli BJP along do tangka aphan lok kematha pen nangli kedo ale bi chokche lo ke. Tangka kelongji itum aphrangsi det longri khei cheraikom sena. Tangka kelong. Seta tangka ajoine det longri nangchepavirdetji pu akan klem. J.I. Kathar akehai batai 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 lo kaningje. BJP lake Bihari Bongali a-party. Ningje dak nang chikok kali ma kalang. Nonke Bongali atum si thur, non Bihari atum thur. Anu kaprek akhei atum nangthur. Nangtum matha. Mo atum cherai, atum chelangpeji arnisi. Karbi Anglong itum akhei aphan chedanji aphan. Atum chelangpeji. Langding. Lasi non itum kesung pik angdeng si dolo, ta asapso apor lang itum. Non chelarlo nang. Khei pu chepathelo nang. Longri pu aphan chepathelo nang. Itet longri aphan chepathelo. Itum kengkam chino apor nang. Lasi J.I. Kathar aphan sorsat chot ke ale. APHLC a-party keklem lake Karbi Anglong arat, Inglong arat aphansi keklem pilo. Nanglitum an aphan nangkeklem pilo. Nanglitum ahem asor aso asu atum an aphan nangkeklem pilo. Dak kejok apet nang. Lahai. Kardom.